بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga bangunsa ko, ang mga Muslima, mga dato, mga bay, pemanin tanong ko Allah Ta'ala lakaan raktanong so kabarakat makapupuon ko pitulapis sa langit abus sa lupa. Pemanin tanong po Allah aso pupangasa sakit raktanong na pamakabagarisiran wallah nagu masimba tanong sa Allah Ta'ala sa mabagarasimba nagu so mga awida kaltano na pamakadaan wallahu ta'ala na ay isang diinon na so dapita tamanan yan mga kabarakat na may sababsan na imanto na ay pag-usay tano na so isa ko mapuro abandingan si kagamatan ng agama Islam lumalagaday ayamanan yan na awida akal si isang kayamasa. Isang kayamasa na adan mana inilalang rakatan wa Allah Ta'ala pagkabubayan ng mga manusia. Yang gay ami pantag sa kapamaganta. Yang ami pantag sa kapamaganta nasa manaya na di may inang ka o mga manusia na tanto lumiyagaday so diyon di kanggalabo ka o mga manusia sa kapamaganta iran kuda tarira na manusia na kuna din o matag kapamaganta kaya mananya napukulugupan sa kutua kapati po iran sikog pamaganta dira. So iman to nang gugurin tanway, wanto na ikapamaganta si sa Quran na gusto kapamaganta kung kini sa parnon si ko Quran na gusto sabdar nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So sinon si Quran na miyalo yanan wallahu ta'ala agyang kanan ang kapamaganta sa aya kaya pakaw kitaw na wallahu ta'ala na lalangan sa keturuan niya noon wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumu uba pupumaganta atigiyan o isa sabad rakano sa sabad o di na di pupumaganta atigiyan o sabad rakano sa sabad bagkabubaya tigyan o isang ang kakananian si kosapu o pagarinyan na miyatay fakarihto mo na ini kagudyo to. So da makaroron o baso miyatay pagaring ka na bangka kana so sapo yan. Imposible ito uba na makaroron. Ugoy na ayaman ito na piyakaprapang siran wallah sa dusa aso dusa o tao kyan yan so sapo o pagarin yan miyatay nagyutod ni dusa o tao pupumagantaan yan so datarya na Muslim pupumagantaan yan so datarya na manusia kaya sabab sa swallahu ta'ala na maungan na ini sa pariyananan kapaledin murala umaw kapamaganta. Diyan ang maurip no Allah Ta'ala. Isap na miya sabot sang kanan nakaturo Allah na so pupumaganta na datar din sa dusa gusto tao kaya niyan so sapo o padiyan na miya tayo. Maurip no Allah si kumasaw nabita na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miya kaisis kanya. Bituro Rasulullah atadruna mal ghiba ino katawan niyo anto na ipituro na kapamaganda na ayun isumbag mga sahabat
natira na Allah wa rasuluhu a'lam. So Allah aku susuguyan na ayaw mataw na pitero yan dhikru ka khab bima yakra. At yan nakapamaganta na sukaluyan ka mipantagsi ko pagaring ka sa ukato ko yan na ikagudyan. Nagyuto itakso ka pamaganta. Katawan ko to, anto na unon, ay taman, kikagud noon, o tunganayin ka, pagaring ka, ginawain ka, sangko ta kialuyang kaon o pamakumisang payron ang katokohan niya. Katawan ka, nagumatataks ka, agyang ko to, kapagkirata ginawa niyan, na gusto yaman niyan, na kakasakit ginawa niyan, sa isadyang ko to, kialuyang kaon. Sa marata, nagyuto ipaturo na kapamaganta. Kila, na inisa ko Rasul, inisa sang kuto, masa pituro ng Nabi, afarayta in kana fi akhi ma'akul, anto na iarangan ka, amay ko, diyong kuto pituro akon na madadalam si ko pagariyak. Yaman yan na, yung kuto ay ni pamagantayan kaya luyan yan ko pagarinyan sa marata na amay kailain na titu maridalmon. Ay nasibugo Rasul na tigyan amay ka titu maridalmon in kana fihi matakol faqad igtabta. Amay tigyan ka ron benar amatatagun na yutu at tigyan na sabnar amya pamaganta ka. Na amay ko diyon matatago na sabdara tigyan ayamanan yan na miya angkob ka. Ayamanan yan na kaya tagon kas kanyan sa buring kaya to kas yan kas kanyan sa marata at yung bus matatago. Sa manuto na diyong ko tadu miya angkob ka, agumya pamaganta ka, na paled duto marata. So, aya ansaranan, aya sumbaganan, na naman ay kapakalidas kasangkanan, kapamaganta, aguso, miya angkob ka sutaw ko marata, na aya kapakalidas kaon, na din ka din pagaluya sa tao. May ka, aya kakaluyang kaon, na si ko ikarangit yan, nag-ikagudyan. Amay ko kakaluyang kaon na si kumapia nagong kabualuya so o ay manan yan napagaring ka. Yan miyalo yung nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam at yan yubsiru ahadukum al-qudhat fi aynay ay manan yan napukilay fi ayni akhihi pagkila tigin man yung isar kano, so miya kay itu kulpong si ko mata o pagarin niya. Kanunangan yan. Ang uta miya kay itu abay na ugay na din yan kilay. So miya kalala ay manan yan na mipupuling ko mata niya. Ay manan yan na ay manan ito na so miya kay itu pawing o padagam na din ka din dimbrakon na din ka din dimbrakon ugay na sumya kalala pawing ka na ded na katatamdan kaon nagu ipadabong ka kakagiya sa kanadid na pawing ka na yabuan na pawing yan na sopad ka ginan itindugi man to o sabay na mga manusya kilay niyan sumay to pawing o padin na din yan kananangan sumya kalala pawing yan. So nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nam yaluin yan at tigian guni at tigian ko mamayrad ako mana gyuto so kaya paka sungon wallah ko pitulapi so mga langit nagutaman sa miyakang bisita si ko mapuro adar pa apim biteraya niya nagusto Allah nagu piyakibantayan Allah ta'ala so surga gusto naraka na miya panutulo Rasul sallallahu alaihi wasallam lamma urija bi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma urija bi
مررت بقوم لهم أظفار من نحاس يخمسون وجوههم وصدورهم قلت يا جبريل من هؤلاء قال هؤلاء الذين يأكلون لحوم الناس ويقعون في أعراضهم ونيتب رسول الله أما ميردقو na siyagdanakon na mga tao at tigiyan asuma kanukuiran na mimbabaloy ang mga tumbaga. Allahu Akbar. Dito ang kuta tumbaga na yuto sumatga sa diso puta. Mimbabaloy at tigiyan ang mga tumbaga. Miyam makatastas sa miyam makagarang-garang. At yung kuta mga kanukuiran. Yahmisuna wujuhahum na ipagkakatiran ko mga parasiran. So mga kanukuiran ang mga gagarang nag-ipagkakatiran si kung mga rarbiran na pagkasaklutan, pagkalanggup sa mga sapo ko mga pagkalakat sa mga sapo ko mga parasiran na gusto mga rarbiran sa diyong kuta kapagkakatayranon pituruwak na tigin na Jibril na mga antaway niya mga tao na inisambagyan na tigin na giyanan sa mga tao amanan yan na pagkuniran sa mga sapo o mga manusia. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yun na natigyan sa mga tao mga tamaganta. Yun ang mga urip no Allah. Masakit na tanto diyang kaya kapamaganta. Si ko kinis sapar no Quran. Nagusto kinis sapar no Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugayid na mami sa kagagdamon usabad ko sabad ang mga manusia sang kaya masa. Ito na madaklag ito ka ay hiram yatimo so mga manusia na sisiran pagpuon ko kapamaganta na sisiran man pagpupos ko kapamaganta. Sisiran di pa nagipon bibitiray ko kapamaganta na taro sa sisiran man magpos ako sisiran paggaganata sa iko kapamaganta. Sa taman sa igira na siran makapamaganta na dataro magagdamiran ada mataro tupsukyan bibitiray. Udi na magagdamiran na mararata ginawairan. Allahu Akbar inuto na dataro bapian tunay kanira na panganangkan na dasiran tanto musug udairan na manan yan na misda so mga sapu o mga manusia sa kaya pamagantairan. Liyam siranun wallah. Sebab sa diyong ko to, kaya may ranun sa ginawairan kung marata ay nisa pagkiran wallah. Ginan, diyan kaya kapamaganta na dinggulalan sa katuro, dinggulalan sa galaba, dinggulalan sa tinias, dinggulalan sa kapangilat, na paled na manan yan na tiyaplis o Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mata-mata na su Aisha radiyallahu anha na miya kay sa manggulaw dia buwa kinitinias niyan ko tinduro yan minituro yan subabay sumiyagad nagyang ko ta miya kagiraw su Rasul miya kapamaganta ka sabab sa diyang kuto kinituro niya nun na miya kapmana sa miya mamasa kakagidiyang ko tabubay na mabubay na ugayid na su Rasul na tiginaya Aisha na mata na miya kapamaganta ka. Nagyang ko to, inipon rodan na miya kapananggila sudarudupaya na Aisha, malay kalaksi ko Allah subhanahu wa ta'ala, miyang gulaw-law to, sabab sa kanyan na manusia mambu, ayamanan yan na darpa o karibat na gusto kalipat. So Allah subhanahu wa ta'ala na diyang ko to kinisapar niyan si ko kapamaganta na tiyapsiro to mga ulama na kati so pupangasa sa bapan si ko ayamanan yan nakapamaganta. Paganayon nasutaw na yakapamaganta yan na diyang ko to punot sang ko to anto na di ba nararangit upun sa kana lalayon kadun pagkarangitan sa mga manusia lalayon kadun gagani-ganin ko mga manusia na sidon kulog sa magpumaganta kasiran. Allahu Akbar.
So tao na andidan kagani-ganiar ko. At yung kuta tao na manan yan nakararangin-rangitan ka na di nga magunggan surarangit ko na kapakas subudul ka na yan nagkipakasun na mapumaganta ka. Na yabulunganan na diyang kuto katuru wallahu ta'ala sa surat Al-Imran ayat ay kamagato sa gutlo pulo gutlo. Akiabantu ko wallahu ta'ala ko mga tao apagkagungganiran so gani nagusuralang itiran ko datariran amuhmin udi na datariran manusia di na datariran miyaratiaya nagu siram nakmapaniran siram iranya kasilakira nagigay na biyentugay wallahu ta'ala ang mga tao sa keteruan niya noon apar ko sipat ng mga mu'minin wal kadhimin al ghayza wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin kaya tigo wallahu ta'ala ang mga mu'minin na subkagungganiran so rarangitiran manan yan na pagkarniran na ginawairan ko kapagkarangitiran sa ko padiran ginawairan tunganairan wala afina anin nas mga papas ng ikamaap ko mga manusia mana ay giran niya kasila kiran sa mga manusia kaya rin pasan sila ng mga manusia na antunay iba na malabud sila makamaap. So Allah Ta'ala na pagkabubayaan yan so mga tao ang mga bilang tao. Iyan sa surat Al-Imran ayat ay kamagato sa gutlo pulo gutlo. Kaya bantugaw Allah ko mga tao mga baramapan naguso mga tao kagungganiran surarang itiran. Taman sa surah Rasulullah na miyaturo yan aso tao pagkagungganian surarang itian kaganyan amaw kasyan sumaratabat yan naging ganyan pa rin surarang itian sa suaswatian ko Allah napakapumiliin o mga bidadari si ko surga sa pengaruman yan. Ay manan yan nasiw to ko mga dato o si ko mga bubay masih ko mga mu'minat na ay manan yan napakapumiliin mampu si ko mga bidadari mga bubay si ko surga sasalin sa kabayan yan apo pununugun yan. Allahu Akbar. Ginan isa di kang gulalanan o kapamaganda na so o kapagkararangiting ka po mga manusia. Ikadua rin yan di kang gulalanan na diyong kuto kapagayunin ka po mga manusia. Maran yan na miyawamang ka so mga manusia pumagantaan niran so mga manusia na ugay na ineunan kasiran. Sabab sa inikalak kasiran o baka kiran di makaayon. O di na piswaswat kasiran kaangkan o makapagayon na yun. O di na piyakilay kakiran, amyaki pangisay sa kakiran ko di raning gulaulan, kakagya aangkan o makanggiginaway. Na ubay doon na pagangin kakiran na maparusuangin ka. Na di rin ditaro na maratas sigiraw, na di ka mambuwa binaranan, maratas sigiraw, kakagya baya kau to ginawa sa andaman ay kapaka pagayon na yun. So Allah Ta'ala na aya arkyansan na tingyan ading kasiran pagayon ni. Wataksyan na sa wallahu ahakku an taksya. Ipagkalak ka sa mga manusia na sa Allah Ta'ala kaya patutan sa titu ipagkalak. Yan sa suratul Ahzab ayat ay 38. Aw pama ko ayak kapagayunin ka ko mga manusia sa kapumagantang ka ko sabay ng mga manusia nakagiyip pagkalak kasiran o di nakagiyip kamamalang kasiran o bakakiran di makayon naswalla na pituruyan wa taksyan na sa wallahu ahakku an taksya matan nas kanay pagkalak ka sa mga manusia o gay dayat titu kaya patutan sa ikalak ka naswalla manan yan. Ano nga sila no to o psuaswata? Ayat itu psuaswatan na swalla. Ibu psuaswat kakiran na pumaganta kamambu. Pumakaiton kamambu sudiran di pamakaiton. Ayaw to patot na niya ko makakiran na niya kiakulan kasiran. Amya turo kakiran ay mga pagariku na yaman niya nasalinan tanong sa istorya tanong. Sa si tanong sumong si ko mga pipia mga bandingan mga pipia, mga maswara,
mga pipya, mga plano, na yamanan yan, nami agawi kasiraan, kuy kasusuatu Allah, nami nagunakiran, suko ayamanan yan nakapamaganda. Ginan upama ko yuto, aswaswat ka kiranuto, o di nga kiranuto di, anto na ni ba na ipamagayok, kaya yun yung kakudiran di ka pa maganda ko mga manusia, nasi salo nga na mauri na makaptatalikuda kan robo. Kapag susumaga kan rosi ko naraka. Maluyan yung kuta mga tao at yung maganda iyo na yaman na niyan na umanisa na hinduan yan sopdiyan. Agis ka man imi punon. Tigang ko tayo sa kagis ka man imi akarabungon. Tigang ko tayo sa kagis ka man imi akabalson. Sang kutawras na pusya sa rumagasiran dun si kuapoy ko narakajahandan. So Rasulullah na minipakaisiyan at tigi na katawan niyo anto na ipatiro na dauntong yan na tigi na katawan na miya dauntong yan o di na pubri o di na gawas na sutaw ada ba niyan mga patamu-tamukan abaran dia yan na tigi na di tigi na gawas sa tao na suat tigin sa niya ko masalungan na mauri as kanyan nabarasang bayang nagubara diakat nagubara puasa ugay na miya ko masumanga tao apya magantayan miya ko masumanga tao apya makasakitan yan miya ko masumanga tao apya nipon yan na pimbagi-bagi kiran so ayamanan yan na mga amalyan na kagilili na malambak ko amalyan na dapuntu na minipamedyan si ko pya magantayan na gusto pya makaito yan gusto pya makasakitan yan na gusto pya nipon yan nayap mang kinuha sa mga amaliran na inibigay ron nagubupus nga ko narakajahanam. Di na. Pero pan sa diyong kuto, di ang gulalan no kapamaganda na diyong kuto kinitaralo o kasisablaw na gusto kasisandeg. Diyong kanan kinitaralo o kasisablaw na gusto kasisandeg na si pukulog sa diran di mapamaganta sa pikiran. Na diyan ka nang kapakadakla ko kasiblaw, kapakadakla ko kasindig na tantuanan ay ni sa parunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanabanan ulaula o mga mu'minin, kanabanan ulaula o ad na mga paratihan niya. Miyaturo na biyo katawin yung buso katawan na makakula kanuna mayto na aya makadakal na sukap pakabrokyo. Sawab sa diyang ko to ay pigilatan ro na di na ukatawin yung buso karguno kapatay, ukatawin yung buso karguno siksa, ukatawin yung buso manan yan na karguno kulo lasi ko ano na mauri na manan yan na makakula kanopan na miya kay tuito na aya ka pakabrokyo na tantua madakal na giti sa mapapitero yan pananggilay niyo so kadakla kapakagkula sabab sa ginan na ipuputeran o puso na apya so kapangusyat na amay ka aya pangusyat na diyong kuto banyan din nagkapatay sa puso madaklataw na tumuawak kaon aya kasukat kaon na buli nga na sa ipan puso ka aya kasukat kaon na sa puso ka na kedansan niyawa kedaan saya kawiwiyag, kaputay sa puso, naupun matay sa puso na miyada sa parati ako Allah subhanahu wa ta'ala. Ginan, diyan ka na nakakakala na sipatanan o mga munafikin, sipatanan o mga musyrikin, at diran di kakala sa mga mu'min, diran di kakala sa mga nabi, diran di kakala sa mga galubakang mga pipiya, sa kiturun Allah ta'ala sa Quran, إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون mata-mata na sa mga daruwaka na siraan na diran di ikakala sumya marataya. Allahu Akbar. So sifat so kapakadakla o kagkula na sipatanan o mga munafikin, sipatanan o mga musyrikin na apya suwasyat na kapakaya makakula kaon kung patutay kulaon kung makaysa makadur. Uwi na upagpakadakal na inibarato mga ulama sa dataran ng timos si kupanganangkan
amay ko maka dati musun na marata uwi na amay ko langon timos na yamanan yan na miyalolap ko na miyabina sa supangalang ko ginan suma Rasulullah na miyapanutul adi makagkala uwi na bilang-bilangan si ko o yamanan yan na di ka pakasimbisan biyo mga masa bilang-bilang na mga hadis yan amiyaturo amiyakagkala diyan ko tadi na liga pakagkala na adun pa na matatagunaw ngayon na diyan ko to kadaklo ka pakagkala na kisay ipunon roong na mapumagantaw sabad so sabad kapupakaunod niran sa diyan ko to kasandagan na Rasulullah na miyaloy niyan si ko hadith yan at iyan na wailun liman yuhaddithu fayakdhibu liyudhika bihi alqawm wailun lahu wa wailun lahu ayamanan yan na miyakatulun yan mi pamaninta ituro Rasulullah at yan asiksa malipris at yan manai abugin o tao adin yan diinbitirai so mga manusia na din yan siran di pamukagan na sarama pakasingayan siran na taros apyakaw riyan Rasul at yan maylo ta siksa nagumaylo ta siksa ko kiparangaysan Allahu Akbar yan ang maurip no Allah ikatulo adi kang bulalanan no kapamaganta ikapat na diyong kuto di ka pagsusuwa si ko tao di nga di pa magungat-tungatan so tao ayamanan yan na punggiraw ka mataan mambusigiraw ka sumasayampan mataan mambusigiraw kayamanan yan na miyakapyapan miyakasuwapan miyadatupan sangkot akip kisumpatan na diyan kutua sumasayampan na miyadatupan na miyakatamukapan na ayamanan yan na dataruto o makatutumpas ang kutua kapag suso din ka di pagungatungatan so tao na so Allah Ta'ala na pituro yan adi niyo pagpungatungatan so tao sabab sa kapakay asupungatungatan ka na taral biyadis ka sa katuron wallahu ta'ala sa suratul Hujurat ayat ay kasapula wisa ya ayyuhalladina amanu la yaskhar qawmun min qawmin asa an yakunu khayran minhun wala nisa'un asa an yakunu khayran minhun wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhun ayamanan yan na hay mga manusia na di pagpugungat-tungata o pagtao so datarya na pagta. Kaya man na di pagpugungat-tungata o grupo so datarya na grupo. Di pagpugungat-tungata tao so datarya manusia. Na gudi pagpugungat-tungata o babay so datarya na babay. Kaya man yan na ini-spesyalan yan sa mga bay sabab sa sikira na indadakal tadya ko kiran adyang kaya mapasang kapagungatungat wala nisaon min nisa nagu ditigya na pagpugungatungata o mga babay sudat tarira na mga babay ka duisa o diso pagpugungatungatan na mapia adisiran Allahu Akbar narman po kamadakol asutaw na yun yan pagpugungatungata sa pagarinyan uri na yun yan pumaganta so pagarinyan kakagya na matatago na kasisigi niya na daon kauto na duisa tiwala o di so pupungwatongatan na tumuto di so pupungwatongatan duisa di so pumaganta na mas marata di so pumaganta niya mangurip no Allah ikalima kapupukod ng kanakapamaganta na di gulalan sa diyang kuto manan yan na kipuron sa ginawa diyang kuta tigiran akapanakabur madakla mga daw sabab sang kuto kipupuron yan sa ginawa niyan na kipuron yan kung ginawa niyan na ipubaba niya sa padiyan adi ka kipuro ginawang ka o mga puro sa padika so yaki puro ka sa ginawang ka nagiraw ka sa kumbu i malayta mo na siya kiyuto na datamo kya
Sa kambu malay kadato na siya kiyanan nada kadato yan. Na sa kambu mawaraw na siya kiyanan na talaw. Sa kambu mapasang na siya kiyanan na yamanan yan nada kapasang yan. Yan ang maurip no Allah ang kanalaki puron ko ginawa na ayaw pagkiungan yan na magpumaganta kaso sa lakaw ka. Yan sa ayamatan na mapya na sutaw mga limbabaan kada mapumaganta yan. Miya aliyo Rasul sallallahu alaihi wasallam sa din sa tao amay ngimpuruan ipupuro yan na ginawa niyan na ibabaw Allahu ta'ala sa kanyan. Nasa din sa tao mga limbabaan na ipuros kanyan wallah. Ginan madaklatan tu kaya taplis sa Allah ta'ala sa Quran sa kaya mga tao mga mangimpuruan mga tao anto na ba na mga takabur sa bangsa, takabur sa pagpipilya, maloy so bangsa na sirambuy malay bangsa, maloy so kadato na sirambuy madakli kadato, maloy so tamok na sirambuy tatamok, maloy so kapasang na sirambuy mga papasang, taman sa maloy panso parataya na sirambuy mga pupuroy parataya. Na upuno na ng mirakisipan, Allahu Akbar, na diyang ka na nakapangimpuruan sa parataya na ikulanggo pupid na nanuamal. Ikubinasabod na nanuamal, kaya so Allah Ta'ala na dinya na ng kabayan. Inna alladhina yastakbiruna an ibadati, sayadkhuluna jahannama dakhirin. Mata na sa mga tao, ayamanan yan na puputugun yan sa kapanakabur. Uli na manatabat sa simbayran rakum na pakapugbunakan siran siko naraka jahannam sa disiran undun pada. Ginan maurif no Allah. Iisa pagkasabapan sa kaya kapamaganda. Wala pa na pagkasabapan noon na diyang kutu kadungki. Upun kadudungkiat na diyang kutu tao na magpumaganda ka. Dito isa pa Rasul na Pedro yana iyyakum wal hasad fa innal hasada yakulul hasanat kama takulun narul hatab. Parang gilay niyo so kadungki kamata na so kadungki na pugnian so mga pipya sa datar sa kapkunaw apoy ko'y tagon. Yan tanto magaan ay ginaman ito adiyang kuto kapugkunaw apoy sang kuto amakadgay tagon. Adi ka pakadingil na miyada switagon na eminisan biyun na miya gumbi na dataruto sa malutaw. May ka matugura-budan ko puso yan ang kota kadungki kung mga manusia na magumbi so lang ano pangapapasadiya na amalya ng mga pipiya. Ginan miyalo ipon Rasul sallallahu alaihi wasallam at diyan di ka pa kaya mati mo si ko ginawa tao. So dua suson ayamanan yan na basiran makaperangan. Ibarat na di ka pa kaya mati mo si ko tao. So dapula si ko lalang ko Allah agus laging de buwapoy ko neraka. Ayamanan yan na diyang ko to laging de buwapoy. Gusto na pula kulalang ko Allah, di ka pa kaya mati mo sa katwata. Mana, amay kasutao nan didirumasay. Sa diyang ko tali na ni kapakiprang sa lalang ko Allah. Na gusto rin niya nikikampingan ko agama Allah. Na di ka pa kayo bamaulog ko naraka. Allahu Akbar. Di ka pa kayo makadilayo apoy ko naraka. Ikadua, tingin na di ka pa kayo umati mo. Na di ka pa kayo mamati mo sa ikotao so parateya gusto ka dungki. Di ka pa kayo makasusul ko to so parateya na buon makasul so ka dungki. Na di mambupo ka pa kayo makasul so parateya ko puso na buon makasul so di ka pa kayo buon makasul so kadungki ko puso na buon makasul so parateya. Di siran makaprungan ko sa timan ang puso. Mangurip no Allah. Ginan, padapan sa diyang ko takapakapo magantaw-tao na diyong kuto ay manan yan nakapakadaklas ang kuto akapanganib pamanaanib na ka din supad ka kumarata na ipagarangan ka din supad ka kumarata na di nga di pangantokan ko karatayan daman sa miyulog ko ba din sa kutagya pamaganta ko nagilan na miyabiran Allah Ta'ala suratul Hujurat
At igina, ya ayyuhan ladina amanu, istanibu kathiran min ad-dhann, inna ba'da ad-dhanni ithm. Hilangong kanu amyarat ya na pananggilay niyo so kadaklan kapakandakla ko kapanganib. Sabab sa so kapakandakla ko kapanganib na maranyan so sabad ko kapanganib na diyanan nagtarutupad dusa. Mahurip no Allah, padapan sa diyang ko to, kapaka pumagantaw-taw, na diyang ko to, kapapakaw kita niya noon sa miya mamasa. Ay maran yan na giros ka na miya mamasa ko kigiraw, amalay gradu, nadatamu kaya. Miya mamasa ko kigiraw, matay dataw na pobre. Miya mamasa ko kigiraw, as kanyan, na anto na ini ba na barabangan saan ugay na makadadapanas. Kaya man yan na sinyan piyakalawang so kapamaganta ko kapamamasa. Ini pamamasa niyang kon na miyan kumabu mga manusia na diganiran mambu sa inangka, diganiran sa atensyon na diyang kutaptiro niyang kagyamamasa, nakagya makatana na piya magantayan so ini pamasa niya. Na ano man, ay ka po kita niyang kapamaganta, na dili pa kang gulalan sa gagaw. Ini kap dia kan, ang kutas siring anak kan, amya kapanikrakan, na da sirang ko na makagabi kaya ko gagawin. Na mayroong gurong guson, apuswakan, nadiganakan sa isa kagantang amargas. Allahu Akbar. Miya kapamagantas kanyan, kapamakukato ibud, yung kutadigan yan sa margas sa siringan yan. Malangkap sa dalmayingad, so kiyang giniron sa margas na tumunyan na makalpas kuman, na asa kadi lumangkap sa dalmayingad, so, mambubita diya na diyan kabe, ano ba katukawin. Na kaya pakapuno to na kapdi. Ini kapdi akong sigiraw, miyaw na, igirasuta, miyaw na si ko, mapia na si miyakir ko marata. Guwani na pupumubagay na imanto na yapman pumugan. Guwani na yalalangagun na imanto na yapman la lumangag. Di yung kutu asiringanan na imanto na sudun sumakadadapanas. Askan yan na keunaan yan na sumapia. Mana yan na ini kapdiya sutaw na riyo surusur yan manadiyang kutataw. Nagyanan na kapamagantap nanan, lalananan sang kutu udinapinto anano kapamagantap. Hiran mga urip no Allah, pakuriantan siya diyang kakapamaganta. Na yamanan yan na sakitay o paratiya yung manusia imanto. O di na dusa ini lumiagaday. Si isa diyang kaya masa na pananggilan tano ba tano si pakapad. Sa ganun tano ginawa tano sa ikagud tano ay galabab. Diyang kay apaturo na kapamaganta. Nagupalawian taro sa mga tamaganta, kaan di katutong sa mga maltaro. Na bulong yan, na isa bulong yan, na diyang kutong kapipikiran kasangkuta katuro Allah Ta'ala sa Quran, sa suratu Qaf, ma yalfidu min qawlin illa ladayhi rakibun atid. Dadun asa tagabu maturo, ayamanan yan, nabudi pupukis surat no Allah Ta'ala kung mga malaikat, tapos surat sa mapia, nagupis surat sa marata. Dan ya pamaganta ka tao sa tagabu, budi pakidadaptar no Allah Subhanahu wa Ta'ala, na imbukibugay kaon so amal ka, na may kamapasad so amal ka, na airkap man imbugay so dusan yan, nagubu, ayamanan yan, nagurkabutanaan, so siksa wallahu Ta'ala sa lungan na bawri. Yan, isa bulong yan. Ikadua bulong yan na so kagaganak. Sa uba ka makapumaganta na tumo, aba ka na nagaganak. Kaya ka ba sa mga na so pamatigil, so atiran so kagaganak, na upama ko pera, so katiro na bulawan so kagaganak. Diba manan yan na amay kada magtiro ka mapia, kaba ka na makapumaganta, na tumo, aba ka darunak na pumagkin. Kabilin, o di namay kasiran na pumaganta siran na ukagang ka nasapar na ka na uding ka kisapar na awa ka kudar pa adiran ding bulawlaan. Gino na maurip no Allah.
Gu, pada pun sa bulong yan, na sumya pamaganta ka, na tuba to nakasi ko Allah, na liuro na pumangan na narila. Na may kalingon kuron mamang niyarila, mapamang niyarila, udinas kanyan na niya wafat, na detunan kaon, na bantuan ka sa mga kapiyan yan, agyutod di kariler ka Allah. Gu pumangan na kasarilas kanyan ko Allah, agyutod mambuy kariler ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ginan mga urip no Allah, ayaman yan na sumpatan tanuboy sa pumanin tanong ko Allah Ta'ala apa lahat mapipya ginawa tanong nagu puno Allah Ta'ala ko mga puso tanong so tihayaw para tiya na si tanong din patapatay ko para tiya tanong ko Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.